Hai na hai, tei khoroksa tiprosa blackmail khaijagoi rang chajaka prai 10 থেকে 10 লাখ abo wngkha khoroksa tiprajak mungriui sini mungriui Agartala Supre Bagan hayakba lekchomani tongo hanai bobai tong halok tongna bagoi hayake tongmung sidra tongna bagoi tongna musugoi tongkhang ke booking ma khainai 5000 haike ba 10000 rigai abono tiprasa chalarokbo kabangma tong hamya tongnai halok bai kwrwngjangoi samotoktai tongna nangoi tini chajakha rang tini haina hai teibo CRTV ni mangpilio kasai phaika khoroksa tiprasa rang chajakmani 5 থেকে 10,000 bahike haike wansokkhana tiprasa bisinga tiprasangoi tiprasa thokoklayani chalayani borni srmung sranglaikha jeng norong saitongo huske tongde hinui phiaba noro huske tongyani bagai tini abaike patimung pati tongo nainili chini mangpilio